Allah merencanakan gata mumè, Maryam. Hai, soe nyan? Bagaimana mungkin aku akan hamil? Padahal aku tidak pernah disentuh oleh seorang lelaki pun. Hantom meujimat lé ureueng agam ilôn. Meuteupèh lôn tan ngon ureueng agam. Tidak mungkin aku akan hamil. Maryam, yang begituan mudah bagi Tuhanmu, Maryam. Maryam, nyang suara nyan laju geudeungoe lé Maryam. Demikianlah ketentuan Tuhanmu, Maryam. Watèe geudeungoe lé Maryam, Siti Maryam, bunda Nabi Isa. Demikianlah ketentuan Tuhanmu, wahai Maryam, itu adalah kesimpulan. Nyoe berarti beutôi dari Tuhan. Kalau memang dari Allah, kenapa tidak? Nyan meunan mi. Na teuingat di dalam cerita Nabi Ibrahim nunggu geukeubah peurumoh. Geukeubah peurumoh. Neukeubah Siti Hajar nunggu bak teumpat nyang jinoe geukheun Mon Zamzam, teumpat sa'i geutanyoe. Nyang Zamzam toe nyan. Toe teumpat sa'i meunyo tajak u haji atawa tajak umrah. Nyan lauteun beulantara geukeubah jameun ngon aneuk nyang manyak. Geukeubah peurumoh lé Nabi Ibrahim. Nyoe lagèe-lagèe nyoe cobaan terhadap ureueng nyan karena kualitas imannya tinggi, Ibu. Sampai geukheun lé peurumoh, "Ibrahim, tidakkah engkau sayang sama kami?" Ibrahim meutuah, "Ilôn ngon aneuk manyak mirah inoe neukeubah lam glé nyoe. Lam bukét nyoe hana ya neuganggu kamoe lé binatang buas. Pat na makanan kamoe pajoh?" Ibrahim meutuah. Meurumoh dan manusia that hana ya neuh. Nabi Ibrahim neugom dua rot ie mata, han geungieng-ngieng u likot. Karena sayang that keu peurumoh, sayang that keu aneuk. Beurangkatlah Nabi Ibrahim. Dudoe kana maken geuh, "Ibrahim, jangan tinggalkan kita di sini, Ibrahim. Bèk neukeubah kamoe sinoe, Ibrahim meutuah." Karena Nabi Ibrahim tidak kunjung melihat ke belakang. Karena meunyo geungieng u likot pasti leubeh sayang, takot mengganggu keimanan. Nyoe teungku meutuah meunan cara jih. Meunyo teuka teuingat ka sayang, ka tagisa lom deuk. Ha? Geukheun lé Siti Hajar, "Ibrahim, apakah ini keinginan Tuhanmu? Apakah ini perintah Tuhanmu meninggalkan kami di sini, Ibrahim?" "Iya," geujaweueb. "Oh, enggak apa-apa, Ibrahim. Meunyoe nyan perintah Allah, lôn yakin, Ibrahim meutuah, Allah tidak akan menyia-nyiakan kami di sini." Yakin keu Allah. Tapi neukalon hasil kiban dudoe trok uroe nyoe mi. Trok uroe nyoe pakiban bak teumpat Hajar nyang geutinggai lé suami geuh nyang teucinta, yakni Nabi Ibrahim. Inan lah rayeuk Nabi Ismail. Inan geukarunia lé Allah Subhanahu wa Taala rahmat luar biasa sampai ngon uroe nyoe na beutôi-beutôi. Neucipta Mon Zamzam lé Allah nyang keuseubab mandum nunggu. Maka diteun cicém ya jieb ie keunan. Watèe kalon lé manusia, oh, mana ék iteun cicém inan, berarti ada air. Maka ureueng mandum galak jak tinggai inan. Maka na meusapatlah. Akhirnya sampai Nabi Ibrahim meurumpok meukawen ngon salah sidroe suku sinan, yakni suku, peurukon dari suku Jurhum. Meukawen Nabi Ismail. Watèe ka rayeuk, dudoe meukawen lom saboh teuk, karena nyang awai harus cerai. Hadirin yang berbahagia, maka makmulah trok ngon singoh. Nyan teumpat sa'i, teumpat geujak lé, geuwoe lé Siti Hajar, nyan menjadi teumpat sejarah sampai kiamat donya, hadirin berbahagia. Maka Maryam bunoe, hadirin berbahagia, lagèe nyan cit. Watèe geudeungoe bak kalimat bak malaikat, "Demikianlah ketentuan Tuhanmu, wahai Maryam." Aman, tinggai geungieng-ngieng teuk ka mumè. Allah ingin tunjukkan bahwa geupeugöt manusia na mak na yah jeuet. Nyang leubeh gampang secara logika. Nyang leubeh payah meunurot geutanyoe, Nabi Adam hana mak hana yah. Bak geutanyoe payah that-that, hana mungken, mustahil bak geutanyoe. Allah gampang peugöt lagèe nyan. Lé geupeugöt geupeuleumah bak geutanyoe bahwa Allah bisa berbuat apa saja. Nabi Adam hana mak hana yah, neupeujeuet Siti Hawa. Pat mak Siti Hawa? Yah geuh bidan. Óh lheueh nyan geuneuk peujeuet manusia hana ayah, na mak. Nyan supaya manusia berpikir bahwa Allah itu Maha Kuasa. Ka mumè Maryam. Geungieng lé ateueh pruet. Pakri lôn ka mumè. Ka mumè keu lé ureueng gampông. Teumè eu lé ureueng gampông. Ureueng gampông nyan watèe geu-eu geupeupasti, peutumbon peue mumè. Watèe ka pasti mumè, hana geumayeuem lé geuh nyan. Geutiek barang-barang nyan geupeugah rumoh gob. Nyan cit ka biasa manusia trok kiamat. Peue nan teupeue droeneuh, hana, Maryam ka mumè. Maryam toh. Hai Maryam, nyang meureusakan kon suci that, hana teubiet-teubiet tho, sigoe teubiet jeuet keu buet. Nyan haba nyang kon meuhayeu that bak geutanyoe, leumak mabök leukab nyang peugah gob. Ha? Ngon meulisan mangat nyan, leukét cai. Nyang beutôi, bèk dudoe-dudoe gob. Kon kududoe, nyoe mata nyoe kalon. Pruet Maryam ka meu'ok keu. Dari abah ke abah, abah ke abah. Maka tersulut emosi masyarakat. Diusé Maryam. "Maryam, mamamu orang baik. Keturunan gata ureueng gèt, Maryam. Kenapa kamu lakukan zina? Keluar dari kampung kami." Dilét. Nyan nasib mak Rasul Nabi Isa. Ha, lheueh Nabi Isa, enteuk hana treb lé, nyang tapeugah Nabi Muhammad aju. Ha, sabab lheueh Nabi Isa, Nabi Muhammad. Di na treb, leubeh kureueng 500 sampai 600 thon lheueh Nabi Isa baru Nabi Muhammad. Berarti poh 12 malam teuk Nabi Muhammad. Poh 4 habéh. Tinggai lôn ngon miet muda nan, ngon ureueng poso nan, laén mandum deungon ikeue lôn. Bah biasa meunyo bah buet-buet lagèe nyoe, tengok kon ka awai that meunoe. Wah. Wah. Ha. Bagah that nyan. Ka neuteubiet Maryam. Ilét, ilét. Geujak bak teumpat jiôh udeb. Jadi geubeuteum-beuteum pruet maken treb ka maken rayeuk, maken rayeuk, maken rayeuk, pruet geutôb lé ngon bajèe. Maka eta ka jipeuet. Tapi geuh nyan yakin that keu Allah, sabab bunoe ka lheueh geudeungoe. Demikianlah ketentuan Tuhanmu, Maryam. Oh, merasa malée ngon manusia. Yang penting nyaman hati, karena bukan secara sadar beliau tidak lakukan. Hana geupeubuet. Baik secara sadar maupun secara dipaksa, tidak ada. Maka geuh nyan tetap hana ya geudeungoe. Ya, jadi penasaran nyan ka gadôh watèe geudeungoe haba bunoe, demikianlah ketentuan Tuhanmu. Dan watèe geudeungoe kalimat, hal yang begituan mudah bagi Allah, wahai Maryam. Aman. Ha, berangkatlah. Watèe Maryam ka meurasa deuk, Allah mengetahui hambanya lapar. Jibril, na lôn ya Allah, tateun gata u donya tapeugah bak Maryam, tayue jak laju keunoe ukeue nyan na bak kayèe nan sibak. Ada buahnya yang sudah tua, yang matang, bahkan yang putéh na, yang matang na, yang ka tuha na. Tayue yok-yok dien kayèe nyan. Mangat rhot boh kayèe nyan, supaya dapat beliau makan, kemudian beliau tidak lapar. Ya, geupeugah lé Jibril meunan, geujak Maryam juk. Geungieng memang na bak kayèe sibak. Tapi hana leumah, na boh, hana deuh, na boh. Tapi karena peurintah bunoe geuyue rintak bak kayèe nyan. Rintak, rintak nyan basa Aceh. Halo? Nyan teupeu rintak kan? Jitarek ngon rintak beda. Meunyoe tarek, nyan meunan tarek biasa. Meunyoe rintak, nyan tarek kuat-kuat. Puang! Meujan-jan nunggu tanyoe-tanyoe titiek likot. Nyan lam basa Aceh keu rintak. Nyan bak aneuk miet payah peugah-peugah aneuk miet. Sampai aneuk tanyoe teungoh ngop ngon basa laén, tan jeuet lé basa Aceh. Peue lom mak ilée ka paksa-paksa basa Indonesia i rumoh. Makin hanjeuet makin keurat, meujakok-jakok keurat sit. Ha, mampu hanjeuet marit basa Indonesia Teungku Yusri, nyang keuneuk deungoe boh habéh. Hana tanggai nyang lôn peugah hanjeuet. Jeuet. Itu bahasa nasional, mangat cerdas na nyoe. Jeuet. Maksud lôn i rumoh basa Aceh crok ju. I luwa jeuet keudroe, bak sikula peurunoe lé gurèe. Rumoh sikula ngon basa Indonesia. Hana kolot tanyoe, jeuet. Tapi basa nyoe bèk tuwoe, mak deuh khas. Igob iban keulon. Hana tuwoe basa droe. Nyata lagèe-lagèe nyang peurunoe bak aneuk miet. Ôn gurusong peuturi. Bak minyak ôn pisang, nyan turi na bak. Ôn geurusong pat ba. Tanyong lé aneuk miet, "Mak, ngon hék kuat mita bak geurusong, hana lampu deh, peue hana pulang dipat." Peuturi hana ba ni. Nyang keu ôn pisang nyan teuka tho that meugulong-gulong ka keu ôn geurusong. Ya. Lagèe ôn ua, nyang jak mita bak ua hana. Pat bak ua, hana bak ua. Ôn ua sagai nyang na. Nyang na bak u. Ma beujeuet kheun ôn u, ureueng kheun phôn nyang meuncong baju. Apa ôn ua ha. Ha. Lagèe ka ôn ua tu. Ha, payah peuturi bak aneuk teuh, mangat jeuet basa Aceh. Basa Indonesia meurunoe, basa-basa Arab beujeuet. Ha, pulang aneuk miet-aneuk miet dayah, alhamdulillah. Ha? Basa, ka tengok basa Inggris. Seulama lôn pidato, hantom lôn deungoe Pak Geuchik meutu'oh basa Inggris. Ya. That enough for tonight bagi Pak Geuchik. Nyan memang jeuet. Ka sép nyoe untuk malam nyoe, ilôn kheun lôn ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I would like to say assalamualaikum. Beres that Geuchik dah. Hantom na deungoe. Beres Pak Geuchik. Bahasa Inggris nyan jeuet cit meunoe. Mana desya Teungku Yusri teumeutu'oh bahasa Inggris? Ka bukan desya. Neupiké droe meuseu bahasa Arab sabe-sabe neumarit, peue ka jeuet ka soe syeuruga. Yahudi bahasa Arab jeuet peugah ba. Abu Lahab peue bahasa jameun peugah ba. Abu Lahab jameun peugah ba bahasa Arab. Ha kan? Lahé di Arab, maté di Arab. Mampu asoe syeuruga. Cuman derajat bahasa Arab itu lebih mulia daripada bahasa lain. Ubena bahasa nyang na lam donya, bahasa Arab nyang paleng faseh, nyang jeuet teuntèe. Nyang meunan cuba. Lughatul Arabiyah, lughatul fasihah. Lughatul Arabiyah, lughatul fasihah, wa lughatul Quran. Bahasa Quran ngon bahasa Arab. Tapi kon ayat Quran bahasa Arab, bèk salah-salah nanti. Sehingga ituléh lam WC. Ha, jagalah kebersihan. Nyan bahasa Jawa, Jawi, bahasa Arab Jawa. Hana desya jeuet teumuléh. Nyang han jeuet tuléh lam WC ayat Quran. Nyan meunan mi, bèk salah-salah. Ha, jadi jeuet, ha, mengenai bahasa nyan jeuet meurunoe. Ka. Kemudian tapeugah nyang jih lé bèk tuwoe, deuk ka tuwoe jih. Ah, geuyue rinta teuh bak kayèe meunoe, rhot bak kayèe. Yakin laju Maryam, meunyoe tabunoe ka yakin nyoe leubeh yakin. Ndak ada dipersoalkan bunoe hana boh kayèe, watèe rinta kok kana boh kayèe. Yakin laju pajoh ju. Watèe geupajoh ka puléh deuk, ka meurasa grah mi, ya. Tanyoe deuk pajoh makanan, grah teuka, nyan manusiawi. Karena tanyoe manusia memang lagèe nyan. Geupeugah lé Jibril, "Turunlah engkau, Maryam, ke bawah, bahwa di sana ada anak sungai yang sedang mengalir airnya. Minumlah engkau di sana." Geutreun, watèe geutreun mi na aneuk krueng ilée ié gleh jeuringeh. Geutreun geujép ié. Gadôh deuk bunoe puléh grah. Kuasa Allah. Kemudian geuék lom bak kayèe bunoe. Inan mi meutuwah. Inan hana geuwéh lé, karena ka geuteupeue firasat lahé aneuk bayi nyang geukandong. Geumumat ngon kong bak kayèe nyan. Hana soe bantu. Nyang kuasa Allah. Inan lahé Nabi Isa di Baitul Lahmi. Nyang jeuet keu teumpat bersejarah. Watèe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geulakukan geupeu-Isra Mi'raj lé Allah, nyan bak teumpat nyan geuyue treun lé Jibril, geuseumayang sunat dua rakaat. Bak teumpat lahé Nabi Isa, geupeumulia. Peumulia teumpat di Baitul Lahmi. Nyang awak nyoe kheun Betlehem. Ha? Ka lahé Nabi Isa. Geupuwoe deuk, watèe geuwoe, geugendong, ka pasti na ureueng tanyong. Geupeugah lom lé Allah bak Jibril, nyan tapeugah bak Maryam, "Hai Jibril, nyan tapeugah bèk peugah-peugah haba, soe-soe na tanyong bèk bijaweueb. Tapeugah, tayue peugah bahwa Maryam sedang berpuasa, berpuasa untuk tidak berbicara." Peue na peugah-peugah han bijaweueb. Pakon han bijaweueb? Allah Maha Mengetahui apa yang akan terjadi jawaban setelah itu mayang, ya. Putra jawaban Maryam, kemudian pakiban dipikir keu jawaban nyang geuteupeue lé Allah mandum. Kiban sikap awak Yahudi. Maka geutham, hana peureulèe jaweueb. Karena dak geujaweueb, hai patéh, nyang mana untuk jih. Maka watèe geujak Maryam ka ikalon, ka meusah-sah. Hai, hai, hai. Ata jih ka ipuwoe. Nyan cukup bagah watèe nyoe. Ata toh ka ipuwoe, ata mumè jih ka ipuwoe. Meujak lé ramé-ramé, ya tanyong, "Maryam, pane nyan?" Ha? Toh yah aneuk manyak nyan, ngon soe tameuzina? Nyoe aneuk manyak ka na, lakoe teuh tan, toh lakoe gata? Nyang keu nyan han geujaweueb. Watèe nyan Maryam hana meubahgia, ya, nyang meunoe contoh jih. Umpamanya, nyoe teungoh geugendong aneuk miet. Nyang meunoe geupeugah, geutunyok ateueh aneuk miet. Gaya na peugah haba. Toh yah ih. Ah, geutunyok-tunyok meunan. Geutanyoe sigoe-goe jeuet cit meunan meuseuna sigoe-goe teuk geutanyoe ka lé na aneuk miet meunan kan. Sigoe hai pada jak-jak, soe tu'oh raseuki kan. Ka na meunan teuh lé gob, toh yah aneuk manyak nyan. Tunyok aju ateueh aneuk manyak nyan. Peue maksud tunyok-tunyok ateueh aneuk manyak nyan? Bèk katanyong bak lôn, katanyong bak droe, saya saja tidak paham. Pakon han geubri jaweueb, meusé geujaweueb lé Maryam, pasti han ipatéh. Geuteupeue lé Allah Taala han ipatéh, maka han geubri jaweueb, rugoe bicara. Nyan, karena ureueng geupiléh nyan, maka geubantu habéh lé Allah Taala sabab ureueng geupiléh. Lagèe geupiléh Nabi Ayub, geubri cobaan ngon sakét. Nabi laén geulakèe malah, han geubri sabab hana geupiléh. Nyoe geupiléh lé Allah. Nyoe cobaan sakét nyoe keu Ayub. Ha, meunan. Nyoe keulebihan nyoe keu Nabi Pulan. Maséng-maséng hana dawa malaikat. Hana dawa para anbiya Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, ini berbahagia. Kai teumanyong. Maryam geuiem droe. Yahudi tanyong pakon meunan gata Maryam, meulakoe teuh dan Maryam, aneuk teuh ka na Maryam iem droe singoh keudroe hana neuseuôt. Meunyum teuma kot teukeujot-keujot sang malèe mata. Meunyum teuma kot teukeujot-keujot sang malèe mata. Soe jaweueb dudoe? Nabi Isa jaweueb. Keu aneuk manyak nyang mantong bayi nyang bisa berbicara, yang pertama adalah Nabi Isa, yang kedua Juraij. Soe Juraij? Aneuk nyang ditudoh zina ngon Juraij. Jaman na sidroe peumuda nyang tampan, saleh, gobnyan sangat mengabdi kepada Allah. Geusé dari gampông ka na i gampông maksiat merajalela, han ék geucegah. Han ék geucegah. Maka dalam agama, meunyoe lam gampông nyan teuga maksiat, meunyoe tanyoe han ék tacegah kareuna hana wewenang, meunyoe takhawatirkan tanyoe takot mubalot, nyan jeuet sé. Teutapi meunyoe tasé geutanyoe gara-gara tasé tanyoe meutamah merajalela maksiat, padahai tanyoe na keukuatan untuk meucegah, han tacegah, tajak sé, nyan sé nyan bala, bala ateueh geutanyoe. Jadi geusé lah bak binéh glé geudeh geuibadat, geupeugöt rumoh geudeh, geudeh geuibadat-ibadat, geutobat keupada Allah uroe malam. Bak laén watée trok mak geuh. Trok mak geujak hôi, kareuna ka jareueng-jareueng woe. Juraij, beuladé krueng deh teungku, bak binéh glé beuladé krueng. Payah geusilak ija geutreun. Pih meunyoe geubloh trok geudeh, hase kareuna ié krueng le. Juraij, peue na gata inan neuk, bunda neuk rindu that gata, tateubiet tawoe siat boh até. Amoe geujak mak sabe Juraij teungoh ibadat. Teuingat keu mak, tapi leubeh lom teuingat keu Allah. Teungoh geupujoe Allah. Maka mak Juraij keucewa geuwoe. Singoh geujak lom, lagée nyan lom. Watée geumarit, watée geumeuhôi, gobnyan teutab teungoh ibadat. Leubeh kureueng lhée goe geujak bak keu lhée keucewa mak Juraij. Geukheun, "Meunyoe meunan kah aneuk meutuwah keu lôn, beukuteumé kalon geubi azeub keu lé Allah di donya nyoe. Beukuteumé kalon. Ha? Beuhuköm gata lé Allah. Beudipeumalée keuh lé masyarakat." Nyang keujeuet bunda, mak, atau kakak-kakak nyang leubeh tuha bak lôn nyang ka rayeuk aneuk, atau nyang di bawah lôn. Bék sagai doa brok keu aneuk. Karena doa ureuëng chik keuramat di donya. Adak beungéh that neutheun bék neukheun. Saboh saat trok beu neubaten, trok meunyeusal. Umpamanya teuka brat that beungéh aneuk droe meurasa diabaikan droe, meurasa dikucilkan, dihina droe, hana peduli droe, aba hai deungoe. Watée ka tuha ka sakét-sakét, meupeuduli tan péng ina, tapi sang-sang kon mai keudroe. Sehingga meukeucewa ateueh meuneukheun barang peue-peue neugalak droe. Nyan na buku teumé kalai tak geulanteue. Umpamanya, astaghfirullahalazim. Jangan pernah lakukan. Bék neuhardik aneuk meunan walau lam lumpoe keudeh. Neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, jangan pernah lôn tuan lôn kutok aneuk lôn walau lam lumpoe." Bék, oh ka beungéh that neusaba mantong. Hana tem meudoa gét keu jih, bak saát nyan neuiem bék neumeudoa brok, bahaya that doa droe. Beurangkasoe ma jih, beubangsat that jeuet mai. Bahaya, neuingat beugét mak. Bék meunyeusal singoh. Memang hana itak laju. 18 thon keumudian itak. Idroe ka tuwoe ni geulanteue ingat. Sabab ka lheueh neukirém SMS. Ha? 18 thon keumudian keudeh, bak saboh watée lam blang, aléh teungoh jak jaga capli, aléh jaga timon. Teuka ujeuen brat that, kana brat that ujeuen, han leupah lé woe, dudoe kana reudôk geulanteue bak jambo sidroe. Pop itah. Jeuet keu arang. Watée ka tudôh ujeuen, ka tudôh geulanteue, ipuwoe lé ureuëng sabe-sabe meutanaman inan. Trok rumoh meugeumoe ba-e teuh. Kan ka tuwoe gata jih. Ipeuingat lé ureuëng sampéng rumoh. Bék neumoe nyawa. Ka geukabulkan doa droe lé Allah. Peue ka peugah nyang kon-kon? Nyawa. Watée neumeudoa keu abang nyoe, lôn mantong glah 6 SD watée. Deuh kudeungoe, neuyue tak bak geulanteue, lôn na kudeungoe. Nyoe ka rayeuk lôn. Droe ka tuwoe, geulanteue tinggai. Keujadian nyoe kon haba peutakot nyoe, beumeutuwah lôn keujadian. Keuramat that droeneuh. Ku bagi aneuk, bék salah. Mangkiban cara mangka lagée nyan aneuk, introspeksi diri. Mungkin kita juga dulu demikian kepada orang tua. Mungkin tanyoe ngon ma droe jameun meunan cit. Mungkin tanyoe ngon yah droe jameun meunan cit. Nyang keujeuet na aneuk tanyoe nyang keujadian meunan, geupulang lé Allah Taala supaya kita tahu rasa. Sakét that. Hai nyang 9 buleuen lam kandungan. Nabi geutanyoe Nabi Muhammad kon geukandong lé Halimatus Sa'diyah, kon. Karena ibunda biologis beliau adalah Siti Aminah, mak Nabi geutanyoe. Halimatus Sa'diyah geubi susu sagai, geurawat 4 thon, karena sigoe rawat 2 thon. Dua goe rawat. Pakon dua goe? Karena watée lheueh geurawat saboh periode 2 thon, makin menarik Halimatus Sa'diyah. Makin gét ekonomi rumah tangga. Selama Nabi Muhammad na i rumoh nyan. Meuteumah makmur udeb, ka gaséh, ka sayang, ka lagée aneuk droe. Maka watée ka trok jatah pulang, ya pulang Nabi Muhammad. Trok keudeh u rumoh, geulakée sigoe treuk. Bak Abdul Muthalib, neubi keudeh sinyak nyoe, lôn peutimang sigoe teuk. Saya berjanji akan menjaganya lebih baik. Karena keadaan kota Makkah watée nyan gohlom that kondusif bagi anak-anak yang sedang berkembang dari manyak sampai teungoh menuju remaja, maka geubiarkan udeb di daerah pedalaman. Meunan ureuëng Arab, aneuk-aneuk saudagar. Geubi biaya lé Abdul Muthalib, karena Abdul Muthalib na beulanja lah, nyang meunan. Nyan Nabi Muhammad 4 goe deungon dua goe rawat, tingat geuhan tuwoe Halimatus Sa'diyah. Kon mak kandong, bék salah. Nyan meunoe mi tacok bak udeb Nabi. Watée Nabi ka mapan udeb, ka geumeukeuluwarga ngon Siti Khadijah. Siti Khadijah na beulanja, ka meugah meusaboh nyan, aneuk agam, ya kan, ka jeuet keu aneuk agam. Lagée tanyoe, na aneuk miet tinggai rumoh tanyoe, aneuk gob, teupeu gob, ka rhot takheun aneuk agam. Oh ma, aneuk agam lôn kayue. Nyan biasa nyan. Jadi Halimatus Sa'diyah dudoe geudeungoe teuk bahwa Nabi Muhammad ka meunikah ngon sidroe janda kaya, kaya raya kota Mekah. Beliau bahagia. Beliau bangga bahwa anak asuhnya sudah menikah dengan janda kaya raya. Geujak lah bak saboh uroe bak rumoh Nabi, tinggai ngon Khadijah. Ka tuha. Ya wajarlah Nabi mantong watèe nyan umu ka 25 leubeh lah. Ha, meunan. Sabab meukawen phon 25. Man ka padum thon man, pane 25 leubeh-leubeh teuma. Ya. Khadijah, oh, Halimah kan tuha lé laju. Ha, hana lé cantik. Hana lé seumampai, hana lé meugroh badan Teungku. Ya, sudah ka kropos lah, ya, biasalah. Jadi geujak di rumoh nyan, geukalon lé Khadijah, geuturi Halimatus Sa'diyah. Oh, nyoe ureueng inong nyang pernah bri susu keu suami lôn uroe jih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na aneuk agam lôn i rumoh. Ya. Muphom Khadijah, hana geutanyong, "Man pat aneuk agam droeneuh, pajan neumeaneuk?" Peue awak tanyong macam meunan. Tamong bunda, tamong dalam lé. Siat teuk ka neuwoe, ka geuteubiet siat. Tamong dalam. Watèe woe Nabi kalon teuh Halimah teuduek inan, teuharu kalon. Uma bunda lôn ka na keunoe. Ié mata Nabi ro kalon nyan ka tuha. Bunda lôn ka tuha, ka sakét-sakét. Jak saweue lôn, jak saweue gata nyoe. Ilôn asai ka lôn eu gata ka puléh ku. Mangat that até lôn neuk lôn eu gata. Gét that sikap Nabi. Geuduek keudeh bak aleue meusanteun. Bak rumoh Khadijah na kursi-kursi empuk Teungku, karena ureueng kaya that kan, ureueng kaya that. Keudeh sajan Khadijah, sajan Halimah keudeh geuduek miyueb. Nyan keuh meunan tanyoe ngon mak droen di trok mak. Ya, meunyoe geutem duek sapat tanyoe peuék ateueh kursi inoe duek mak. Awak han geutem duek keudeh yub, treun yub. Nyan sira treun nyan Teungku Meutuah, nyoe aki ju mak, kiban nyang mangat, gayang ka tuha, nyoe aki ju. Ureueng ka tuha han jeuet lé geusimpan, meutanyoe mantong gohlom that tuha, 15 minét tasimpan, 12 minét kuboh. Watèe geunyoe aki deuh ukée-ukée ka panyang-panyang, nyang mita sikin koh ukée teuradu aba peugah, "Ya Allah," tulisan malaikat terus menulis. Ha? Koh ukée jaroe, koh ukée aki. Nyan seunang that até mak. Jadi watèe mohon pamit Halimatus Sa'diyah, geubi hadiah lé Khadijah. Teupông, kurma, minyeuk, ruti, pakaian, bekal, jai that. Karena ka le that geubi geukheun lé Halimah, "Aneuk, bèk le that." "Hana le, Bunda," geukheun lé Nabi. "Ini bukan bayaran. Kon lôn bayeue jasa Bunda, tapi ini pengabdian kepada ibuku." Kiban keu akhlak Nabi. Malée that neuk ngon peue lôn puwoe. Geujok keundaraan saboh, unta nyang paleng meuhai, paleng lagak lam kawan. Dak geutanyoe inoe bahasa geutanyoe, moto mewah tajok. Karena geuh nyang le moto, ya wajarlah. Geujoklah unta paleng meuhai, paleng mewah lam kawan. Lheueh geuikat barang-barang mandum bak unta, bak rueng unta, geujak woe. Sejauh mata memandang, Nabi tetap melambaikan tangan, geungieng, nyang keumeunang keumah. Nyang keujak aneuk lôn nyang muda-muda, mandum gata nyoe adoe. Mak ka tuha, ngieng contoh bak Nabi, kon mak droe geupeusaneut. Bèk mak watèe ka tuha, ka tadeuet-deuet. Tawoe rumoh takalon bang beudoe meu'èk mata, meutanyoe nyang muda sigoe-goe meu'èk mata, bèk neudeuet, neumé umon neura, neubeuglé, gaya na teuh lé, gaya manyak tanyoe jameun. Bèk adeuet. Nyang keunyan pelajaran nyang geupunoe lé Nabi. Maka geupeugah lé Nabi, "Ridha Rabbi fi ridal walidaini." Ridha Allah tergantung kepada keridhaan dua ibu bapa. Wa sukhtuhu, murkanya Allah, fi sukhtihima, tergantung sangat kepada kemurkaan keduanya. Maka han lôn bri meudoa brok nyoe. Undangan ayah peumulia sabe. Bèk tô-tô até ureueng nyan bandua, bunda ngon ayah peumulia sabe. Sabe, sabe, beutôi-toi até ureuëng nyan bandum. Beutôi-toi até ureuëng nyan bandum. Beutôi-toi até ureuëng nyan bandum ayong mantong udeb, tatueng-tueng até. Meunyoe hana lé geutatem sabe, takirém doa ayong mantong udeb, tatueng-tueng até. Meunyoe hana lé beukayém sabe, takirém doa. Ingat yoh manyak gata boh até, geuhira sabe beungoh ngon seunja, mubiôh sakét sijantong até. Susah bukan lé ayah ngon po ma, mubiôh sakét sijantong até. Susah bukan lé ayah ngon po ma. Hadirin yang berbahagia, kembali ke cerita Siti Maryam. Ke cerita Juraij ilée mi, ata ka tapeugah. Sehingga bak saboh watée mi, sidroe aneuk inong diyue lé gob, aneuk inong yang parasnya cantik sekali. Nyang tapeugah inoe nyan, aneuk inong nyan lam gampông, lam nanggroe ka dikenal dengan istilah PSK. Ya. Pekerja seks komersial. Atau dengan bahasa lain, wanita lacur. Pelacur. Ipeuupah lé gob. Yue jak goda, ya, yue jak goda. Ijaklah wanita nyan, jak goda Juraij. Tapi keimanannya sangat luar biasa. Han tergoda. Walaupun aneuk inong nyan lagak that. Teungoh geuibadat, reukeu ijak-jak. Ipeuleumah droe. Beliau nyan hanya sibuk hatinya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, geumeulindong sabe bak Allah. Kecewa si inong nyan. Maaf mi, harus lôn sampaikan. Disuet bajée keu Juraij. Teungoh seumayang. Disuet bina pakaian-pakaian telanjang bulat si inong nyan. Dikeu Juraij. Dia tutup mata. Geutôp mata, geupet mata. Geuingat Allah Subhanahu wa Taala. Kecewa lah si inong nyan. Kecewa. Watée jih ka kecewa, hana tinggal diam. Doa ureuëng syik teurimong apa? Watée jih ka kecewa, agam berbahagia, diteubiet inan, meurumpok lah jih ngon sidroe pemuda tukang rabe keubeue gob. Tukang rabe kameng. Cit mula hana, cit hana ganteng meubiôh, hana lagak bacut cit. Tapi jih karena dengki kepada Juraij yang ganteng meunoe, yang taat beragama dan sebagainya, dimeuzina lah si inong nyan ngon aneuk agam nyang rabe-rabe kameng gob. Lheueh dimeuzina, dia berbahagia, mumè lah si inong nyan. Watée mumè siuroe dua uroe, sibuleuen dua buleuen dan sebagainya, sampai lahé aneuk di gampông nyan. Watée ka lahé aneuk miet, meugah lam gampông bahwa si inong nyan ka mumè. Bahwa si inong nyan ka lahé aneuk miet. Jak ya peuriksa. Hai, ikah toh lakoe geuh? Pakon kah ka mumè, lakoe kah na kah ka mumè? Peugah teuk, hai, aneuk manyak nyoe nan teupo aneuk. Bèk lé nia azeueb lôn, nia siksa lôn. Bèk nia hujat lôn. Aneuk agam jih nia peubeureh lé. Aneuk agam toh? Aneuk agam bunoe nyang nia peusaleh-saleh droe na. Nia peu-aulia-aulia droe. Nyang bak binéh krueng jih, binéh glé jih. Beuladé krueng, nyang peugah rumoh, inan berkhalwat, inan geuibadat uroe malam, seolah-olah dia orang saleh. Nyoe keunyoe hasil perzinaan lôn ngon gobnyan. Beungéh lah ureuëng gampông. Beungéh ureuëng gampông jak ju keudéh binéh glé teungku trok keunan hana tanyong-tanyong. Nyang keubah hana tanyong-tanyong nyan trok singoh na tanyong. Hana peuriksa-peuriksa, dia bantu unan satu dua tiga, bam bum bam bum, teusut lidah aneuk gob. Na peunah cit keujadian sigoe kan, bak tanyoe di Aceh, pi bèk teuntèe pat, bèk teuntèe soe, nyan urusan droe. Jameun masa manyak-manyak lôn. Jadi bapak nyan geuwoe sandiwara dua. Jameun keunan sandiwara di Aceh. Geuwoe sandiwara. Trok bak teungoh blang sakét ié inong. Inong sakét ié. Sakét ié pi meupat kan, kon bak galon, kon bak keudè gob, beutôi. Jadi idéh kon bak meuseujid nyan, meuseujid na WC lah, nyang meunan. Lam blang. Jadi bak blang nyan na cot, na cot agak padok biuk, ha, na meuseupôt na bak bakée. Geumè teukeunong ya beutôi, gak peungon. Meuilét-ilét aneuk miet muda gampông, jeuet bi Isra poh pat. Lé dipoh ka jeuet bi Isra, peugah inong lôn geukheun lé kak nyoe, nyoe lakoe lôn keupeue neupoh. Lakée meu'ah dudoe, peue lakée meu'ah malam boh iték ka rata batalak. Ya, nyang keujeuet harôh peuriksa ilée bak watée apoh gob. Ah, kaya tudoh gob meuzina, leuboh padahai kon inong droe geuh. Nyang keujeuet tanyoe pih meunyoe inong droe bèk aneh-aneh, peubuet lam uteuen tamè meunyoe inong droe teuh. Ya, meugilho lé gob. Beujeulaih jih. Jak bak keudè sa, bang numpang siat. Hai beuteulé, bah basah rok biuk jeuet. Trok daleh cit awoe, trok rumoh pinah mamandum peusuci droe kan jeuet. Daripada meunan teungoh-teungoh malam. Bèk seugan-seugan tu ya meusuci droe. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lôn tuan nyoe mudarat biuk, neuk jak u toilet siat atau lôn jak u likot siat. Bahasa beualuh lah biuk. Ibi ureueng meunyoe gèt cara. Ha? Nyang lagèe nyan na peue tu. Ata droe neupeu droe dia ka keunong teumpat. Awak jih meunoe meunan sit. Jak aju meunan lhoh rumoh-rumoh, nyang lhoh rumoh, lhoh rumoh, nyang gidang jurek, gidang jurek. Dipoh jurek luar biasa, dipoh darah-darah. Di hu gampông Teungku Meutuah, ipeumalèe. Doa ureueng syik meunoe bah. Beu kuteumé kalon, nyan keuh. Jadi watèe ipoh nyan, dikheun lé ureueng, nyoe keuh meunoe balasan teuhadap ureueng-ureueng nyang peumamè aneuk gob, nyang meuzina ngon inong gob, ngon aneuk gob. Oh, nyoe masalah ipoh lôn. Nyan keuh lé jurek. Nyoe masalah ipoh lôn. Geukheun sikrek. Bèk meunan neukheun. Aneuk neupoh-neupoh aju neupeue, tapi bèk meunan neukheun, neubalek, neubalek. Meutahe awak nyoe. Kiban meubalek. Nyoe keuh meunoe balasan azab Allah teuhadap aneuk nyang hana seumatéh keupada ureueng syik, aneuk nyang durhaka keu ureueng syik. Nyan mantong neukheun. Meunyoe lé nyan han jeuet poh lé. Han jeuet poh lé. Pakon meunan takheun? Hana lôn zina ulôn tuan. Mangka neupoh hana peue, ka keuheundak po teuh lôn. Ikhlas dah weh. Ikhlas. Tanyoe lagèe-lagèe nyang dipike di Mesir kan, ba mupok aneuk tanyoe meuninggai. Nyan bahasa phon ka meunoe tanyoe bak ureueng pupok, nyang ka pudeb lé aneuk lôn. Ka nyan phon. Kan jalai pudeb. Nyan kan sapeue hana tadeungoe nyan, kan? Karena brat memang. Dak barang asoe tanyoe ilèe phon ka meunan jih. Tapi dudoe-dudoe tasadari, ka trok ajai, ka mawöt aneuk lôn. Ha, cara meuninggai meunan, ileumèe nyang hakiki urusan Allah, bahwa cit meunan aneuk tanyoe meuninggai. Meunyoe phon beungèh dinan that, nyoe bèk sampai meuthon-thon beungèh. Hana kupeumeu'ah. Meunyoe hana igantoe aneuk lôn, hanjeuet. Kiban cara? Kiban cara gantoe? Jadi awak bunoe nyan hana ipoh lé teungku. Ha, peue neupeugah lé teuh? Hana lôn zina ulôn tuan. Oh, hana peue tabuktikan? Jeuet. Neubi watèe keu lôn. Lôn manoe biuk, darah jai that. Bah lôn seumayang sunat dua rakaat. Karena nyang ka meunajih deungon darah, jai that darah. Sehingga karena le ka jeuet keu najih. Hai hana pré gidong geuh. Le geumanoe, geupeugleh droe geuh, geusuci droe geuh, seumayang sunat dua rakaat. Geukheun lé jurek, "Neujak cok aneuk manyak nyan keunoe. Neujak amé aneuk manyak nyan keunoe." Geuba ateueh aneuk manyak nyan geupeuduek. Geumeulakèe bak Allah Subhanahu Wa Taala, geutunyok ateueh pusat aneuk manyak nyan. "Ya Allah, ngon idhin Droeneuh, neupeuidhin ya Allah, aneuk manyak nyoe beujeuet peugah haba." Nyan kuasa Allah hana padawa. Nyan tanyoe pakon jeuet peugah haba? Peue sabab ka rayeuk? Sabab ka rayeuk jeuet peugah haba. Na lagoe ureueng trok Tuhan jeuet peugah haba, keunan cit. Hantom meurumpok ureueng miseue ureueng. Meunyoe neupeugah suara nyan jeuet peugah, ureueng miseue jeuet peugah, peugah. Oh, tapeugah tanyoe nyoe lahé nyoe kon buet mak ngon yah, meukawen mak ngon yah sehingga lahé tanyoe. Ka beutôi. Nyan adat. Ha. Mana siagoe syara tanyoe, maaf, oh, bèk teusinggung. Keunan cit syara tanyoe nyang meukawen, meuploh thon ka meukawen, trok tuha, mandua hana aneuk. Kemudian meupeugah, bukan dia peugah. Nyan keunan beutingat kuasa Allah. Nyang keujeuet beukayém ngon gurèe ngon tina majlis taklim, jak duek kon keu malém. Beurôh tanyoe ureueng deungoe ileumèe mantong ka jeuet teungku. Peue pane malém lom tanyoe aneuk miet ka nam boh, ha kan? Awak inong, gohlom tajak kayue woe, pajan malém. Lom tajak, ka teupeugah meunoe, lôn kujak meunasah saboh malam nyoe na majlis taklim. Ka lheueh teupeugah, tapi telepon cit. "Halo, assalamualaikum, pat neuh?" "Meunasah." "Mantong beuet, mantong." "Peue beuet lé tông jeulaih, peue lé beuet lé, hana peue-peue, gob beuet baru ubé raya, roh geupeurayek volume, ureueng seumeubeuet malée." Maé malém. Tapi kon keu malém, sabab hana wajéb malém. Beurôh tanyoe ureueng lam ileumèe. Hana salah itikeuet-tikeuet po peunteng that. Dudoe ka sadar geutanyoe meunan baru, "Oh ya Allah, ya Tuhan. Terima kasih ya Allah. Karu lôn pike keu beutôi." Karu lôn pike keu beutôi, bahwa nyoe hakikat nyoe peunentuan jih bak Allah Subhanahu wa Taala, mandum hakikat urusan Allah, payah takheun terima kasih kepada Allah. Bunoe kon, tantang beungéh keu Allah. Nyang meunan. Ha? Jadi hadirin berbahagia, dudoe lheueh geumeudoa meunan lé Juraij, ngon izin Allah ban geuteumanyong aneuk manyak nyan peugah haba. Aneuk manyak mirah ci tapeugah haba siat, "Soe po aneuk gata? Peugah toh yah gata." Ureueng jai that-that nonton. Ijaweueb lé aneuk manyak nyan, "Lôn nyoe aneuk hasil dari perzinaan mak lôn." Kon ngon Juraij. Juraij tidak bersalah. Nyoe mak lôn geumeuzina ngon sidroe ureueng nyang tukang rabe kaméng. Teuha haba ureueng mandum. Lakée meu'ah. Ha, lakée meu'ah bak Juraij, lakée meu'ah bak teungku, mudah-mudahan peumeu'ah ju. Misalnya peumeu'ah, kon teungku lom, peue cit teungku. Ha. Sehingga payah peumeu'ah. Ha, kan? Ka meu'ah, hana peue-peue, hana salah ureueng droeneuh. Memang keuteuntuan Allah meunoe, karena doa mak lôn ka geuteurimong. Ngon keu lé Juraij. Maka ijak keulayi mi, ijak keulayi jak peugöt rumoh ibadat beliau nyan jiôh leubeh lagak daripada rumah sebelumnya. Nyan inti jih bunoe masalah ngon mak bèk maya-maya. Jadi bunoe nyan, nyan aneuk miet nyan jipeugah haba. Nabi Isa meunan cit watèe geutanyong bak Siti Maryam geutunyok ateueh manyak. Maksud bèk katanyong bak lôn, nyoe pat katanyong. Sabab han geubri jaweueb lé Allah bunoe, ka geupeugah lé Jibril. Barulah geujaweueb lé Nabi Isa. Ha? Jadi geupeugah lé Nabi Isa, "Lôn nyoe Rasul Allah Subhanahu wa Taala." Na seuôt Isa la Isa di dalam hayon. Meunyoe keu ulôn Tuhan peutrön, Tuhan karonya, hana salah ulôn peugah, bunda di kamoe, cit Tuhan sidroe kuasa, Maha Kuasa. Nabi Isa peugah haba watèe manyak. Maka ubena ureueng mandum bubar. Tukang-tukang provokator bunoe mubar, peue kheun bak laén, ka jeuet tawèh, ka jeuet tawèh. Aneuk manyak ka peugah haba, kadang inoe keujadian peue lé lom. Payah plueng lom. Selamatlah Siti Maryam. Nyang keujeuet geukheun lé Fatimah bak ayah, "Bukankah Maryam itu lebih hebat imannya, Ayah? Kiban cara neupeugah lôn, Ayah, jeuet wanita, keu ketua wanita lam syeuruga." Muwoe keu ceurita bunoe. Hai aneuk, wanita-wanita nyang udeb di jameun Maryam, Maryam ketua. Dan ureueng-ureueng inong nyang udeb di jameun gata, aneuk lôn, singoh gata akan jeuet ketua wanita lam syeuruga. Nyan mi aba Siti Fatimah bunoe sang-sang teuhibur, deuk ka meuuroe-uroe gadôh. Allah melihat Rasulnya tidak pernah komplain. Hantom geupeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn nyoe ya Allah Rasul Droeneuh. Pakon ya Allah neubi keu lôn, lôn deuk aneuk-aneuk lôn sampai deuk?" Ndak pernah. Hana pernah. Meunyoe tanyoe ban sigoe hana jeuet, hana raseuki, peue tameukat rugoe hana laba, peue tameutani padé hana gét, peue tapula bawang, bawang hana gét. Pokok jih hana gét lah. Nyan iteumé teubiet su nyan. Rupanya sapeue kon? Ipakai beuet lé ngon hana tem jalé. Bang, peue na raya beuet malam nyoe? Malam nyoe na beuet lom tanyoe. Ajak droe ka jolé kah nyan. Ilong ka lheueh ukira kon mandum. Yakin that lôn ya beuet, gohlom ka meulai kah ka kumeulai lôn. Na ka capli lé blah. 3.000 bak na 17 bak nyang jeuet pakai. Laén mandum bonding. Tamong galon tu. Atawa hana tom beuet mi seumayang tangi bang geuh. Ka ukira kon mandum ya. Han lewat ujian tanyoe. Padahai geuuji lé Allah, meunyoe tanyong lé ureueng pakon geuuji, karena kita punya iman. Maka iman nyoe geuuji teungku meunurot keumampuan ureueng sidroe-droe ureueng. Maka iman nyan diék teungku deungon na geuneuk lé Allah Taala. Peue diék iman, peue treun iman lewat ujian. Keupeue geupeuék, geuuji, untuk geupeuék tingkat keimanan peureusi lagée geuuji aneuk droe bak teumpat sikula lé guru. Geuuji aneuk droe bak teumpat beuet lé gurée. Pakon geuuji, nyoe jih kelas targizi, peugah ujian. Ada, layakkah dia naik menjadi kelas 1 atau tidak? Hai meunan. Nyang bak dayah, dayah bak gurée. Na peugah ujian tuan. Mak mun bak dayah lôn, dayah syek lôn peugah ujian. Untuk jeuet ék balai deh, peugah ujian deh. Bak rumoh sikula, glah sa aneuk droe neuh. Untuk ék glah dua, harus lewat ujian. Tingkat peringkat iman naik mesti diuji. Pakon geuuji? Karena dulunya kita telah mengucapkan, "Amantu billah wa bima qala Allah, amantu bi Rasul wa bima qala Rasul." Apakah Allah akan biarkan ini terjadi? Tidak. Peue nyang ka taucapkan, "Ya Allah, lôn iman keu Droeneuh, dan lôn iman kepada peue nyang neukheun lé Droeneuh, yakni Quran. Lôn meuiman kepada Rasul dan peue-peue nyang geupeugah lé Nabi, lôn meuiman." Kita akan diuji karena kita sudah menyatakan demikian. Maka meunyoe lewat ujian nyan, mi, nyan seulamat iman. Iman beusubur sabe-sabe. Ha, geutanyong lé Nabi, geutanyong lé sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, toh ureueng nyang gét iman?" Toh ureueng nyang gét iman? Ya, geujaweueb lé Nabi, "Ahsanuhum khuluqa." Mereka yang bagus akhlaknya. Nyan gét akai, nyan tanda iman gét. Pakon jeuet kaitan iman ngon akai, ngon akhlak? Karena iman batin. Anda tahu? Lahé bak akhlak. Ha, meunan. Lahé bak akhlak. Iman batin. Lahé bak akhlak. Jelmaan daripada iman yang dia imani, maka terbentuk dalam ubudiyah, dalam bermuamalah, dalam berhablum minallah, dalam berhablum minannas, nyan karena adanya iman. Kong atau hana kong, berfungsi atau tidak iman, tergantung jelmaannya macam mana. Tangieng contoh. Peugah contoh laén. Bu, peugah deungon lé apa? Meunyoe ka teungeut that na mangat lé peugah ba. Si peudeuh hana teungeut lé that, Bu, lôn tanyong. Bu, angén na peue hana? Angén na peue hana? Na. Na ton angén? Pat angén? Pat angén? Pat? Neudrop dulu. Angén na. Pat tateupeue na? Meuyok-yok ôn kayèe, lagèe nyoe meuyok-yok bungong. Meunyoe brat angén bak jalan, meuyok-yok tanyoe teungoh taeu honda, popo tanyoe lomong. Nyan tanda na angén. Taeu hana. Walaupun awaknyan peugah na angén, angén mirah. Pai ho. Nang bang rot, oh ma, angén mirah kan. Pai. Payah kalon mirah angén. Ka. Meunyoe meunan, lôn bandeng. Angén abstrak, nggak bisa dilihat. Jadi nyata deuh angén bak benda-benda yang digerakkan oleh angin. Islam zahir, iman batin. Nyang batin nyoe deuh bak zahir, bak Islam. Meugah contoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Peue Jumat, peue Maghrib, peue Isya, peue suboh. Nyan nyang na fungsi iman meugerak. Nyang na fungsi iman. Ha meugerak menuju panggilan azan. Ya, droeneuh meunan cit, adak hana meugerak meunasah. Ka neujak bak mall. Oh, neujak mak watèe laneuk, tueng seumayang neuk. Watèe neuseumayang, apa yang diperagakan, ka neupeubuet Islam, itulah iman. Nyan meunan mi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan walaupun binan tazan meunyoe suboh, ubit that su. Bagi ureuëng-ureuëng nyang ka jaga siteungoh, nyan su siteungoh. Bagi ureuëng-ureuëng nyang jaga hanya 10%, ha meugerak, peulom ureuëng nyang na musik. Nyang ka iduek ateueh muka teuh lé Iblih. Punggong Iblih di muka tanyoe, hana jadi beudôh lé. Kan? Hanya orang-orang yang digerakkanlah oleh iman yang mendatangi seruan azan. Peue hana teupeue bahwa nyan kewajiban menunaikan ibadah? Mandum ureuëng teupeue. Han meugerak. Nyan tanda. Maka beusubur iman supaya dia sanggup menggerakkan yang nyata. Iman beusubur. Ngon peue tabeusubur iman? Ngon ileumèe. Pane ileumèe? Ata tamita. Pat tamita? Pat gurèe seumeubeuet. Mangat subur iman, mangat meucahya iman. Karena nyang peucahya iman, ileumèe. Karena al-ilmu nurun. Ya, meunan mi. Maka ileumèe penting. Ya. Ilmu dunia akhirat wajib dituntut dipelajari. Ilmu dunia akhirat wajib dituntut dipelajari. Dari kecillah engkau mendapat, setelah dewasa berguna ke mana pergi. Dari kecillah engkau mendapat, setelah dewasa berguna ke mana pergi. Tiada sedih yatim piatu tak punya ayah, tak punya ibu. Tiada sedih yatim piatu tak punya ayah, tak punya ibu. Tapi sedihlah tak punya ilmu, jalan yang mana, oh, ke mana hendak dituju. Ho takeuneuk tuju, jalan ibadat, hana teu'oh seumayang. Mulai bak takbir phon salah, Allahu Akbar. Hana ileumèe. Kabira, kasira, wa asila. Sin dan taturi, sad dan taturi. Ulang salah bak Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyan rata-rata, hai keu rata-rata that. Meuseu na ureuëng seumayang 10, nam droe nyang baca, "Ihdinas siratal mustaqim." Harôh makhraj. Bahkan hana tameurunoe. Tapi bèk salah-salah. Bagi ureuëng nyang han tem meurunoe, bèk teuka neucok keusimpulan macam-macam droeneuh. Bèk teuka neupeugah, "Oh, maka gak peugah, ka gak kheun geutanyoe Teungku Yusri ka." Nyang han tem meurunoe peurang keusot. Peue lôn han tem meurunoe, teutap lôn pih lagèe nyan. Ya, beubeutôi Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hanjeuet rabbil. Nyang gata baca walaupun kon salah. Karena baréh fathah dalam istilah tajwid, Itu bacanya tafkhim. Meunyo baréh miyueb nyan kheun tarqiq. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Qaf. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Meunyo hana beutôi, pakon Fatihah brat that peugah? Rukon jih. Rukon lam seumayang. Kon hai'ah nyan, kon ab'ad nyan, tapi rukon. Kon sunat nyan. Meunyo salah baca, sama dengan tidak baca. Ente bukan sama dengan ngeri. Meunyo hana baca, sama dengan tidak baca. Kalau tidak baca, tidak salat. Man kamoe thon-thon taseumayang geuanggap hana seumayang ngon keucewa tanyoe mi weueh até itu. Ketika dihukum tanyoe kon ureuëng nyang na seumayang, maka dihukum pula kita bukan orang yang beragama. Sabab hana agama bagi ureuëng hana seumayang. Beda kira-kira gampang meunyo hana seumayang. Ha? Beda kira-kira tanyoe hana seumayang, hana peue-peue, dosa rayeuk. La dina liman la salatalah. Hana agama bagi siman, artinya bagi ureuëng nyang hana geuseumayang. Geuseumayang na hana beutôi, nyang keuh nyang peubeutôi nyan iéleumé, iéleumé nyan na bak gurée, fungsikan dayah, fungsikan majlis taklim. Nyoe keuh meunoe mé, geupeugah sabe kon gak cako droeneuh. Dan teugeuteh sigoe-goe bék malée. Bila peureulée kheun bak teungku, "Gurée, neusimak lôn baca doa seumayang sigoe." Bak meunyoe geutunyok lé gurée, teungoh lé jak lé. Sikheun droeneuh nyawa buleuen, bak nyawa buleuen lé. Wah, meunyoe nyawa buleuen hana lam kawan nyoe. Nyawa buleuen sikheun sigoe doa iftitah. Geusu nyawa mantong uroe, ikée singoh kujak lé. Nyang geuyue nyawa buleuen, nyang yö nyawa mantong uroe. Ikée singoh kujak lé. Nyang lagu até-até singoh kujak lé rokok. So nyawa bintang. Ka tuha teuh nyan jak tes. Jak peumalée-malée tanyoe. Nyang keu nyawa bintang. Tapi beugeulakée keudroe geuh. Neutoh lôn baca sigoe. Nyan bereh. Jadi gurée hana meudaleh. Gurée ndeuk, oh, nyang ka, karab bereh, karab bereh. Padahai cit bereh. Karab, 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 karab. Nah, geupeurunoe ndeuk, watée peurunoe umum, nyoe ka haba sang-sang haba ringan that. Tapi teuh neukaji, peue nyoe, seumayang hana beutôi laén ho tamé. Ha? Ho tamé khauri, ho tamé jakeuet, ho tamé haji, ho tamé umrah, muwoe umu meuriwa-riwa, meuriwa-riwa. Seumayang hana bereh hana empat boh. Eungkot dum, eungkot na, boh kayée na, buah-buahan na, boh timon na, deungon na. Eumpang tangoh boh. Apa? Bajôh meuduek, bajôh. Nya, beuna seumayang. Ya, hai na seumayang, ka lheueh lôn jelaskan bunoe. Ya, jadi ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupeurunoe seumayang Saidina Ali. Geupeurunoe agama kepada sahabat-sahabat. Nyang keu nyang gurée, hana gurée masa nyang laén. Nyang geujeuet di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Khadijah geuthat takzim keu Nabi, kon hanya sebagai suami, juga sebagai gurée. Agama geumeurunoe bak Nabi, Aisyah meurunoe agama bak Nabi, yah Aisyah Abu Bakar As-Siddiq meurunoe agama bak Nabi. Maka di Nabi keu Abu Bakar nyan tuan geuh, nyan sahabat, nyan yah tuan, nyan murid. Nyan ka iya that. Ha, nyan Nabi geutanyoe, ha? Saidina Ali, nyan soe geuh? Nyan Saidina Ali keu Nabi Muhammad abang sepupu geuh, meunyoe basa geutanyoe. Bang sepupu. Ha. Karena ayah Nabi Muhammad ngon ayah Saidina Ali aduen-aduen. Óh watée manyak that Saidina Ali geucok lé Nabi Muhammad, geupeutinggai bak rumoh Nabi. Pakon geutinggai bak rumoh Nabi? Geubalah jasa Abu Thalib lé Nabi. Karena watée Nabi geutanyoe mantong manyak, watée hana lé Abu Syik geuh ka geuwoe bak Allah, Abu Thalib kemudian menyusul geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Muhammad geucok lé Abu Thalib, geupuwoe rumoh geuh nyan, geujaga, geurawat, geubri makanan. Geujaga bék ipoh lé gob, bék ideuek lé gob, bék iteunak lé gob. Na peunah sigoe teungku meutuah, dipeulaku lé Abu Jahal. Bak utak geuteukat lé Abu Thalib. Ha? Bak utak geuteukat. Pernah sigoe kan? Karena Nabi geutanyoe geuteubiet keudeh bak Ka'bah. Teungoh geusujud, hadirin berbahagia, alèh, untuk kotoran unta nyang diplè lam ulèe. Lam ulèe plè. Walaupun sebenarnya, walaupun aneuk buah Abu Jahal na cit hana setuju, peue peugah Jahal. Nyang kon ka mita paké ngon Abu Talib. Nyan takheun-takheun mantong, keupeue taganggu fisik aneuk gob. Nah, cit meunan. Walaupun awaknyan saban-saban keulompok. Pokok jih Abu Jahal CS cit lah. Ha? Abah kali meujanji. Kali meujanji nyang di ilan nyan Nabi Muhammad keu Abu Talib pernah ikheun. Abu Talib kali geukheun, "Bulèe Muhammad siôn hanjeuet duroh, akan kubayar dengan darah yang merah." Geuwoe Nabi u rumoh nyoe. Watèe geuwoe Nabi u rumoh, kalon kotoran nyoe. Geutanyong, "Pakon nyoe?" "Biasa, Abu Talib." "Biasa kiban? Boh soe?" "Hai, meunoe Abu Talib, hai tanyoe galak peugah-peugah keu ureueng bèk seumah patong, bèk seumah beurhala, seumah Tuhan nyang beutôi. Bèk cok ata gob, bèk peukaru inong gob, meugalom kadang-kadang gob kan hana galak ideungoe. Meunyoe ya, konsekuensi jih lagèe nyoe, hana peue-peue Abu Talib." "Boh soe lé, nyang peureulèe kutanyong boh soe?" "Abu Jahal bunoe pat, di bak Ka'bah bunoe." "Mantong jih inan?" "Bunoe mantong Abu Talib." "Man keupeue Abu Talib?" "Lawan, jak, gisa. Tueng bela." "Bèk Abu Talib, lôn hana galak meupaké." "Lôn galak. I gata cit manyak kong geuteupeue cit kong lôn paké ngon tuah. Dari Abu Syik gata kan yah lôn peugah mantong, cit gata aneuk gata that ngon tuah. Lôn hanjeuet, keucuali lôn ka maté." Ka lôn peugah bak kah. Geutarek ju peudeueng-peudeueng ka trép ka geuduek, ka geugantung ngon sarong na gantung hana paké-paké lé lah kan. Geusut lé dari sarong. Beurangkat. Abu Jahal teungoh khém-khém kak di mantong ngon buah mantong ka ék peuluncu Nabi Muhammad lah. Baik kalon Abu Talib teungoh geujak keu keunan. Nabi Muhammad teuma geujak keu Abu Talib. Abu Talib tajak woe keudeh. "Bèk meupaké na, lôn hana galak meupaké. Jak ju, lôn galak. Trok keudeh gata tanonton mantong buet lôn, bah lôn paké. Malèe lôn." "Hai peue malèe man lôn urusan, kon urusan gata." Awak jih deungon khém-khém ban, ikalon duek keu, ikalon keu leungon, hai, bèk takahi, ka eu keu, ka eu keu soe. Kalon teuh gaya jak Abu Talib, ituri hai meuseue tanyong ureueng gampông. Ureueng gampong droe teujak, taturi, oh nyan peupula, jih peupulé. Taturi, pasti taturi kan? Ha. Oh nyan Abu Talib, oh Abu Talib hana masalah tu Abu Jahal, nyan kan tokoh tanyoe. Ha, biasa beliau nyan cit jak keunoe. Hai peue lom na tanyoe, nyan kan teumpat tateumanyong, kan tokoh tanyoe. Ha, Abu Jahal. So, awak laén, droe meunurot kalon cara bak jak kan, nyan na masalah kan. Awak-awak nyan keu ramé meunyeungeut-nyeungeut keunan, ya ka eu, ya ka eu. Ha, bak jaroe nyan ceu, ceu. Nak ceu awak kan ada ke? Ha, bak jaroe nyan peue? Nyang keupeudeueng kan? Eh, Muhammad Meulawi, nyang berarti ya peutupat haba bunoe. Ha, nyang beukeupeuté lom. Eh, trok keunoe, beurayu hana roh. Ureueng putéh tu. Ineuk plueng hanjeuet lé. Abu Talib ka tau. Nyang meunan pembelaan Abu Talib ngon Nabi Muhammad kira kiban. Oh ban ka tau, kaya. Nyoe Abu Talib kalon. Oh, wajah ka laén that teungku, meunyoe tengok bingkeng hana pasoe meunan. Beuitam dijeuet, teutai ék darah meuri. Kalau ureueng putéh. Meuri reudom muka jih. Geudong jih keu Abu Talib, Abu Jahal ka tukui. Ka tukui mandum. Kheun lé Abu Talib, "Soe na beurani beudôh uroe nyoe? Maka tuboh kucancang, kutek-tek, kutumpok, asoe kubagi keu asèe." Soe nyang beudôh? Soe beudôh? Nanti doa je beudôh. Watèe ka hék tukui, ikheun lé awak nyoe. Nyoe hék tukui sabe. Hék tukui ka beudôh. Kon na beudôh pih hana tajeuet. Hana deungoe meunoe peugah tetek. Ikheun lom nyoe, bos kayu. Ha, maksud bos Abu Jahal. Cukéh Abu Jahal meunan-meunan. Bos, isi beudôh droeneuh. Palah Abu Jahal meurasa jebak, ha. Itu meunan tu. Ha, maka itu meunan lah Abu Jahal. Deungoe Abu Jahal teumeunak ban peugah Teungku Yusri ni. Baik keu aneuk buah, bos mudoh droeneuh. Ma kayu. Ha, nyan Abu Jahal keu. Dan beutôi kan peugah lôn teumeunak. Menggasa dah keu boh, kan gasa, hana utak ka. Kai peugah meunoe soe nyang beurani beudôh. Tuboh cancang, kokoh, tetek, tumpok, asoe bagi kaseh. Berarti kau hana utak ka. Ka hana soe beudôh meusidroe? Karena hana soe beudôh meusidroe. Memang han geupoh Abu Thalib sabab geukheun nyan soe na beurani beudôh. Hana beudôh jeuet poh nyang meunan ureuëng Arab meujanji. Soe na beurani beudôh, nyang hana beudôh tidak melawan, hana tentang. Han jeuet poh. Keu laén basa geutanyoe kan, basa geutanyoe. Kutampa keu treuk, tapi keu tanyoe bibit poh limong itampa. Si inoe jih trom tu. Ipeugah nyan kutampa treuk. Tapi lé keu nyan tampa ju. Amdeh meunyoe treuk, meuleu-leu seumayang asa tipa. Tinggai tanyoe hana siap, tapi treuk. Padahai inoe jih geuluem tu. Nyan di Abu Jahal, di Abu Thalib. Soe na beurani beudôh, maka tuboh kukoh-koh, kucancang, kutetek, tumpok, kutumpok, asoe kubagi kaseh. Hai teujeuet. Karena hai jeuet beudôh, hana beudôh han jeuet poh, ubena kotoran bunoe nyang ilabô bak tuboh Nabi, geukot lé Abu Thalib nyoe, ngon jaroe Abu Thalib. Hana rah-rah bunoe, ya peuteupat haba leugo, ya peuteupat haba. Karena geutanyoe sigoe-goe ban tawoe kan, aneuk tanyoe ka ipoh sigoe, bak talak inoe boh iték saboh. Ban tawoe tanyoe nyang meukat, ureuëng tameukat pih rugoe, boh dien tabloe yum 12, tapeubloe 10. Ban trok rumoh nyang keu lewat inong, inoe han woe, pat neumayak na, boh iték bak talak peuduek lé gob. Nyan inong hana bijaksana nyan. Inong hana bijaksana nyan, nyan geujeuet, nyan han jeuet nyan, ban woe han jeuet meunan lé, lakoe mantong teusut lidah keu pun jak peugah nyan. Buet soe? Buet pulan jih, nisi jak lagée rumoh nyan. Geujak ju nyan. Trok udeh geuteupeue tan ngon peue persoalan. Mana namiet tabiat namiet uroe nyoe nyang paké singoh göt biasa nyan. Maka na ka geupompa lé ibu udeh rumoh. Geujak ju keu rumoh geuteunak man saboh rumoh geuteunak. Geuteubiet ju bapak jih, ayah lé agam jih. Trok keunan karena gobnyan meurasa hana geuteurimong geuteunak-teunak, geuteubiet ju bapak nyan geusoh ju gobnyan dua goe teuk, gobnyan dua boh boh iték teubiet aneuk saboh. Jadi aneuk saboh boh iték, gobnyan kana dua boh, beudôh geuwoe rumoh. Keu lé inong, nyan ka lhèe boh boh iték, ata geuba mita lagèe nyan. Pane jeuet meunan jih. Oh woe suami, hal-hal yang agak-agak berbahaya meunan, bèk tapeugah. Bila peureulèe na aneuk miet bunoe bak ngon, bak mayang-mayang, rubah bak tulak, sampai payah boh boh pala bak talak ai. Pumanoe, lheueh taboh boh pala, lheueh tabi bu, peuéh layeuen, tôp biôh. Lheueh tayeuen, tayeuen, ka teungeut ni. Hana peugah-peugah. Singoh beungoh beudôh. Kayue keumong, selesai masalah. Nyang keu hana bijak, kadang tanyoe ladôm cit mak dari aneuk miet, BO jeuet keu mak. Tamat SMP keu jeuet keu mak. Pane teu'oh peutimbangan aneuk miet, meudroe pih aneuk miet. Nyang keu jeuet aneuk miet, meunyoe teungoh-teungoh meu'en abée, abée na peukawé, bak meunan droe. Beuka keumbali keu haba bunoe lé. Abu Thalib palak geuh, karena ka lheueh geukheun. Meunyoe mantong udeb lôn hana jeuet peukaru, soe peukaru gata Muhammad. Ka lheueh kheun keu Abu Jahal watèe jak pakat damé u rumoh Abu Thalib ijak lé Abu Jahal awai. Geuyue lingkeue manyét gobnyan lé meunyoe na meurusan ngon Nabi Muhammad, ngon lôn lé kheun. Palak Abu Jahal, jipeukaru. Gobnyan ka lheueh geuteubiet su, siôn puléh Muhammad teupèh. Kubayar dengan darahku yang mengalir merah. Geubuktikan. Meugeusiliek lé bak jeumoh Abu Jahal. Jeumoh. Jeumoh, muphom jeumoh kan? Jeumoh nyan jeumus. Jeumoh nyan wajah, jeumoh nyan muka. Jeumoh, meunurot teumpat iduek jih. Meunyoe ureueng lubha, nyan keuh jeumoh. Toh deh. Meusé na sidroe ureueng teungoh geupajoh leumang, leumang geupajoh. Teungoh geupajoh leumang, lom habéh barô ka sikrek, na ureueng pajoh bingkang. Tapi bingkang sikrek, nyoe lom habéh. Bingkang ka geulakèe. Ka ijok bingkang sikrek, geumat ngon jaroe wie, leumang blah uneuen. Na ureueng mok-mok boh salak ikeue geuh nyan. Katiek keunoe saboh hai, nyan ureueng jeumoh. Nah, nyan bahasa Aceh, ka, jumok. Ka. Na cit arti jumok, muka atau wajah. Pat iduek nyan, meunyoe bak binatang. Meunyoe meunan kata jumoh, ya, kata jumoh only suitable we use for the animal. Kata jumoh hanya cocok digunakan untuk binatang, kon keu ureueng. Miseu beurah contoh. Ya, meunyoe ureueng lakèe poh gob bak jumoh, nyan ka beungèh. Ha, bèk that keumayang lôn, nyang bak jumoh utakat, nyan bingkeng. Seubeuna hana wajar keu bak jumoh. Bingkeng, maka ikheun iteubiet kata-kata jumoh. Ka. Pak, lôn neuk mita leumo saboh, peugah droeneuh na peubloe leumo. Nyan toh leumo droeneuh. Ai na leumo agam ikab lapangan nyan, ka eu aju nyang plang jumoh nyan talông. Man jeuet takheun aneuk tanyoe meunan. Ha, nyang toh aneuk dara droe na, aneuk dara na peuet droe, nyang toh aneuk droe. Eu aju nyang na ék lalat bak jumoh. Tak cocok. Karena jih manusia. Man keu Abu Jahal pakon cocok? Ah, meusti neutanyong. Cocok keu Abu Jahal pakon? Karena Abu Jahal sikapnya, tabiatnya lebih daripada sikap binatang, leubeh gèt binatang. Karena jih na akai, ijih teurimong keubeunaran. Ma Abu Jahal karena dia bodoh? Enggak bodoh. Pane bangai Abu Jahal, soe peugah Abu Jahal bangai? Makna jahlun memang bodoh. Apa dikaitkan dengan Abu Jahal? Nan jih Amru bin Hisham. Atau Amar, na cit ureueng kheun Amar bin Hisham. Gelar Abu Jahal pakon? Karena Abu Jahal dia tidak menerima kebenaran. Kon bangai. Ha, peue pane bangai Abu Jahal? Harta gob harta jih. Harta jih, harta jih. Inong gob inong jih. Peurumoh gob jih peurumoh jih. Man bangai ureueng. Peurumoh jih, jih ka peurumoh jih, itamah peurumoh gob lom, nyang tanda ureueng carông. Tapi carông bak batil hadirin berbahagia, kan? Ka lheueh geusiliek nyan bak jumoh mandum ditheun Abu Jahal lagèe tanyoe boh beudak aneuk miet. Aneuk buah ka itôp-tôp babah ka meukhém-khém, ipeutanyong keudeh ka eu keu boh, ka iboh beudak lé Abu Thalib. Keu lawak nyoe bèk that ka ngieng keudeh, enteuk leubeh deh boh di muka tanyoe. Ha, oleh nyan ka habéh boh, keu lé Abu Thalib sikrek. Nyoe na ngon na syara Abu Jahal lam kawan nyoe, geutanyong. Meusikrek kan tu jaweueb. Na ngon Abu Jahal lam kawan nyoe, mandum teungab. Teungab mandum. Hana soe beudôh sidroe, beudôh gak, oh. Meulikot nyan meuteunak lé aneuk buah lé Abu Jahal. Memang kurang aja kah. Itanyong na aneuk buah Abu Jahal lam kawan nyoe, kamoe iem hana meusidroe ka peugah. Ah, miyak theun kamoe, miyak peugah. Miyak peugah na, mai boh budak-budak lagèe droeneuh. Idroen cit nyang mita buet, nyang keu ureueng hana buet mita buet na. Kana lagèe ureueng Aceh kheun, hana buet mita buet, cok peulakén jileh bak pruet, hei ma yue rhah, hei yah yue uet, ya kan? Bang teuka lé Abu Thalib, ka ék lawan. Ya, nyan bak geubela keubeunaran. Ah, meunyoe meunan dari cerita nyan tabeulah, ya, tabeulah cerita. Nyang rasa, nyang theun zalimi, nyang dizalimi soe bunoe? Nyang menzalimi Abu Jahal. Nyang dizalimi Nabi Muhammad. Nyang bela Abu Thalib. Ka. Pakon han Nabi Muhammad bela bunoe, geubeulah. Ha, nyan tabeulah cerita. Nabi tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Nyoe keunyoe contoh udeb geutanyoe. Nabi berbuat baik terhadap orang yang menjahati beliau. Brok jih gèt geubalah lé Nabi. Nabi hana galak gata meunan-meunan. Karena beliau adalah pembawa risalah, karena Nabi Muhammad adalah pembawa kebenaran, berita gembira dengan syurga, berita duka dengan azab neraka, dan beliau telah benar, dan singoh ubena manusia nyang tamong lam neraka, termasuk umat Nabi Muhammad nyang na tamong lam neraka, han geupersoalkan bak Nabi lé Allah Subhanahu wa Taala. Ya. "Inna arsalnaka bil haqq basyiran wa nadhira. Wa la tus'alu an ashabil jahim." Sesungguhnya Kami telah mengutus engkau, wahai Muhammad, ya, sebagai pemberi peringatan, pembawa berita gembira dengan imbalan syurga sesuai taat kepada Allah, dan pemberi peringatan terhadap ureueng-ureueng yang ingkar, bahwa yang ingkar kepada Allah nyan azab neraka. "Wa la tus'alu an ashabil jahim," Dan kamu tidak akan diminta tanggung jawab dengan orang-orang yang menjadi penghuni neraka nantinya. Nabi ka lheueh sampaikan kebenaran dengan benar sekali bahwa Nabi singoh hana meudaleh jika na umat Nabi singoh nyang tamong dalam neraka. Nyang meunan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam singoh ada menuga lepas tangan. Ha, walaupun Nabi pernah geukheun, "Ya Allah, nyan umat lôn," watée ureuëng ka geugiring lam neraka. Geukheun lé Allah, "Beutôi Muhammad, nyan umat gata, tapi Muhammad, sepeninggal kamu, mereka itu menjadi manusia-manusia yang melampaui batas." Nyang meunan keuneulheueh buet singoh, meunyoe tanyoe beutôi-beutôi taberpaling daripada jalan Allah dan Rasul, hana geubela teuh singoh. Hana soe bela teuh. Hanjeuet geubela cit lé Rasulullah, karena geukheun lé Allah, "Awaknyan watée hana lé gata Muhammad dipulok agama lôn." Maka mari Bapak Ibu yang berbahagia, mudah-mudahan dengan momen daripada Maulid Nabi dan dakwah malam nyoe, talakée doa bak Allah subhanahu wa taala tanyoe beuteutap dalam iman dan Islam, geupeudeb dalam iman, óh geumaté singoh beuseulamat iman, óh geubangkét beuna bak geutanyoe sajan geutanyoe adalah iman, dan uroe dudoe singoh meutamong lam syeuruga juga dengan keimanan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru wa lakal mulku, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma anzil rahmah wan ni'mah was salamah wal afiyah wal barakah wal maghfirah alaina ya Allah wa ala ahli baitina wa liman hadarana wa liman ghabana wal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala taatik. Ya mutawwilal umur, tawwil umurana wa sahhih ajsadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin iman wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anis syarri ab'idna wa qdi hawajana fid din wa dunya wal akhirah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhanaka ya Allah amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Salim radhiyallahu. Terima kasih. Alhamdulillah, dakwah nyang ka selesai. Lôn tuan ka lheueh menyampaikan peue nyang jeuet ulôn tuan. Mudah-mudahan na faedah, namun nyang salah, nyang silap, nyang karot, nyang cupa,